Azul fell-awen i kunwi d-ittwalin merra anda ma tellam, id-wen zzin am yal tikkelt. Donc, akka i d-tettwalim akkagi, aql-aɣ di la ville n Boston, akka i tettwalim akka, elle est à l'arrêt, complètement à l'arrêt, am la plupart des villes américaines, alors que amkan-agi d le centre-ville, d'habitude, il est yeččur d lɣaci, ttcirculin, surtout la belle journée am tagi n wass-agi, lɣaci tteffɣen-d mliḥ, mais akka i d-tettwalim akkagi ass-agi, c'est une ville complètement à l'arrêt. Donc, akka i d-tettwalim akka, c'est des rues vides, un peu partout dagi di Boston, neɣ un peu partout di Marikan. Donc, tout est à l'arrêt. Voilà, tout est à l'arrêt. Dagi lɣaci, ilaq ad tɛelmem d akken ils suivent vraiment la chose au sérieux. Donc, ils prennent la chose au sérieux. Xas akka dagi tura, spécialement di Boston, la situation ur telli wara deg l'urgence akka am New York neɣ d la Californie, mais akka i d-tettwalim akka, y a personne. Donc, tout est vide. Donc, par ordre du gouverneur, les stores akk ad ɣelqen la plupart deg-sen. Donc, alma d nouvel ordre. Même les stores i yellan meɛrufit, neɣ les chaînes de, akkit, tout est à l'arrêt complètement, à 90%. Donc, ḥaca vraiment les stores, semman-as dagi deg Marikan nécessairement, widak n obligé ad ldin pour alimenter la population akked winat. Donc, à part annect-agi, tous les cas dagi di Boston tura, tout est à l'arrêt. Donc, akka i d-tettwalim akkagi, aql-aɣ d yiwen umdan, nemlal d yiwen uqbayli, donc Farid, ad s-nini tanemmirt i Farid. Azul a zzin, lɛeslama-inek ar dagi ar Boston, lɛeslama i la chaîne TQ5, ar dagi, ar l'État n Massachusetts d Boston, ansuf yes-wen. Donc, s kra imeslayen akkagi, menhu-t Farid? Farid Kfus, n taddart n Tefrit, taɣiwant n Uqbu. Voilà. Acḥal aya mi yettidir dagi Farid di Marikan neɣ di Boston? Donc, usiɣ-d en 2014, donc ma nxemmem leḥsab, aql-i dagi 6 ans. Voilà. 6 snin. Donc, Farid, amek i d-teẓreḍ, yeɛni la réaction n la communauté n dagi, neɣ ama dagi di Boston, ama di Marikan merra, amek i tettidirem la situation-agi? Donc, avant ad hedreɣ ɣef la communauté kabyle, neɣ n Imaziɣen dagi yettɛicin di tuddar, di ddunit akkit, ad nẓer la situation, le monde, c'est, le monde il est à genoux. Akka, donc ad nuɣal la communauté n Leqbayel dagi, j'aimerais bien ad tili tegmat, xaṭer nettɛici ussan-nni i yuɛren mliḥ, mliḥ f tudert n umdan. S wazekka ad ifak, ad tfak l'épidémie-agi, donc le monde va subir une gifle côté économique. Donc, s wazekka, aṭas n lɣaci, aṭas n Leqbayel dagini, wa ad iḥbes deg uxeddim, wa yesɛa dderya, wa amek. J'aimerais bien ad nili afus deg ufus, ad nemɛawan, ad nesɛeddi la situation i yettɛic akka le monde. Voilà. Donc, tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Farid. Donc, tiɣri n Daglas i la communauté ilaq ad neddukkel, akka i d-yenna akkagi, justement. Tura aql-aɣ ahit deg la crise sanitaire, mais attaya ad tili une crise économique, aṭas ad d-iḥebsen deg lxedma, aṭas ara yesɛun les problèmes, et tout ce qui s'ensuit. Donc, tanemmirt i Farid i wannect-agi. Alors, Farid, ma tesɛiḍ awal n taggara, asawaḍ-atan ar ɣur-k. Voilà, ad d-greɣ tiɣri i la famille, i yimdanen di tmurt, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret tawacult-nwen, tebɛem ayen i d-qqaren ṭṭebbat, les spécialistes, prenez les choses au sérieux, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tusam ar dagini, ar Boston, ṣaḥit. D yiwen deg imukan i yellan très, très fréquenté, surtout akkagi deg le week-end, une belle journée am tagi n wass-agi. Ass-agi, c'est vraiment vide. Bon, tura, llan akkagi kra n yimdanen i d-yeffɣen pour faire de l'exercice et tout ça, parce qu'ils ont besoin de ça. Mais akken i d-nniɣ, c'est vraiment rien par rapport ar wussan, yeɛni, normal. Bon, ad iniɣ diɣen d akken dagi di Marikan, malgré que en Californie akked New York, la situation est un peu alarmante, mais anda nniḍen, c'est pas encore le cas, c'est pas encore le confinement. Comme l'Europe, par exemple, on n'en est pas encore là. Donc, c'est pas encore les choses am l'Espagne, am l'Italie, am Fransa. Mais quand même, lɣaci dagi, ils anticipent un peu, xeddmen des choses avant même que les autorités ad d-inint neɣ kra, ils prennent des précautions, sneqsen mliḥ, amek i s-qqaren, les sorties, tout ce qui est kul ḥwayeǧ. Donc, ils préfèrent anticiper avant même ad tili une crise tameqqrant. Donc voilà, c'est un peu la situation. Voilà. Et on la partage avec vous. Donc, à travers la vidéo-agi, nebɣa ad nesɛedda message, nesɛedda-t-id yakan, mais nebɣa ad ninsisti. Donc, Leqbayel merra anda ma llan di ddunit, spécialement wid i yellan di tmurt, neẓra d akken les moyens xuṣṣen, l'information txuṣṣ, neẓra d akken teqwa la désinformation. Malheureusement, les réseaux sociaux ur ten-nessexdam ara toujours i leḥwayeǧ utiles, yeqwa tmesxir, teqwa lebsala, teqwa la désinformation, akken i d-nenna akken. Donc, il faut vraiment prendre la chose au sérieux. Nenna-tt-id ad s-d-nɛawed, axaṭer c'est extrêmement sérieux. Xemmet f imawlan, xemmet f lejdud, xemmet akkit f les membres de la famille i yesɛan des soucis de santé, ur yeǧhiden ara, ulac anda ara yilin au cas où tella une crise. Donc, xemmet par rapport à wannect-a, si ma névite au maximum la situation-agi. Bon, akken i s-neqqar s teqbaylit diɣen, akken ibɣu iɣzif yiḍ, yettabaɛ-it-id wass, akken tebɣu tiqsiḥ ccetwa, yettabaɛ-itt-id unebdu. Donc, la crise-agi, c'est tout à fait normal. Ad d-yas wass ad tɛeddi, ad tili deffir-nneɣ. Mais nekkni tura, on doit faire en sorte d akken ad yili le minimum de dégâts, ad yili le minimum de personnes ara yettwaffektin s wannect-agi. Donc, di leɛnayat-nwen, i tikkelt nniḍen, tebɛet ayen i d-qqaren ṭṭebbat, les spécialistes de la santé, akked les spécialistes merra. Ilaq ad netḥess, ad netbeɛ les consignes d agla-nneɣ, tapplikim i wid ur yessinen ara msakit, wid ur yeɣrin ara, il faut leur transmettre le message. Donc, d wagi d le message-nneɣ en résumé. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt merra d-iwalin la vidéo-agi. I tikkelt nniḍen, illa-d yid-wen Zzin, si Boston, i TQ5, tanemmirt tameqqrant.